APHL siya song pen mas joining amai kang ni ASD siya song pen perang kya mai kang ni dong muka kahitya long BJP moniti resela sai hem kang pupon aron rei pen thengpi kang hua tum ke ong pi ga jok Karbi long ang nam ki rujia phander de lupusi ke ong dung atum chethan ren ti Kardom pini prime time thanbang phineli malin timung pi non arjei thai bertang ton pen Niphai Krener kebar ni lakha kre phom Mahamaya constituency arlo dong muka kahithia long APHL sia tumpen mas training amai ka pe dupon bangso maya long ka chethan pon non MLA kilika long ka chinghon rat ka chetu pen haidat polote Assam Assembly long nilitum article 244A la pen autonomous state alam the ka chedan dun la pen nilitum ka cheparai pon alam the Assam Assembly long deng dedat polote nilitum APHL si pen abang ke arpuchi ububji aphansi chi sikding lo bangso lam nilitum ka chubaya lam thekali la pen bangso lam ahok pet pusi sarkiri rong phara hin pen rata thengno lam chak chipite kang bangso phinomati constituency pen congress along ke dothi ba bang phula pen inut PMC along claim bang phu kadu kawe bang thok sia bang phu nilitum APHL sia long nangchi pa okdun lo pusi phrang kya thengno than pachini dun bangso phi maing samjin pen pachun pon Habar ke happen Ruby Singh Hanse lapen uthunga ji pen ananbe 365 news India program di pono lapen laba so unahut ada nomati constituency pen congress salong ke do thiba bang phula pen ke inut PMC long candidate former candidate lo so chengthanta pen alang li litum APHL sing long mars no lapen ke porkan thi pen inut BJP long klembang litum nang mars no kadu oi bang proxy abang phu ilitum long kini APHL asong long nang mars no alang litum aning ka che thela hello non ilitum APHLC pan ilitum election manifesto paklang tang lo bangso election manifesto long asap ke project ajone si alang litum ilitum long kini nang chetun lo pa ning che thelo ilitum songa ke mang long alang litum nang chetun la pana chirap ding masalang litum chepathik lo ilitum APHLC pan manifesto la lo kedam tang ningkan fokep soselo election pin sutame bang hu kangwai tin sutame hem pregamen ban sirata phan paluwer thiki katan a party tin sutame autonomous state mate article 244 alam sin ningje vera thik election uplo tang the seta none phong bang ke litum APHLC central committee ban dame chingwai lo katan candidate do ans dame alang litum phan kangwai hutsi litum arju pe me lo katan ke litum election manifesto long da paklang lo je none phong election litum APHLC ban karjabuni bang ke prang party asong akaprek national party BJP congress atung son kali lihat nangji lapen kali itu decision radang no paklang dak nangji ko jani sil itu manifesto tame kaprek jek lo itu APHLC hoi pen itu makin manggal halo itu jong si non kewangji MLA election ahut Karbiang long arad atum labang pli a candidate aphan setame pahai dun deadlo pulutang te itu APHLC MLA candidate hoi pena bangkel tum bangkel halo Assam Assembly halo un ana bangke autonomous state mate article 244 apu thake tum chedanun po lapen ke democratic arona tengpen tum haladak chedanun si article 244 alam bang adak peklang dun po lapen ke ili tum hadak MLA chokoi dun kadak megjang chono chepareng me chono Guwahati juyam chono roda hem chetap chono gohana ili tum MLA ke toy dun kali rata ke mang akisung dak Karbi long akisung alam than dun paklang dono cetan dono bo masih litum MLA bang ku bangke chotoi donji lasi la ningkan hini la ningkan thom mang bo maximum ningkan ke thom de inuno da MLA ke ningkan pho ke di terms bangke sedai litum ahin pen bangke maximum ningkan hini ban ningkan ke thom mang bong jong si article 244A mate autonomous state aputha Assam government atum han ke paklang don alam ka cedan don alam assembly long alam nang deng dedat nang kroi don dedat pulutang te militum APHLC MLA pen bangke itum arpu pen chethan pet po resign that po resignation claim that po lake Meghalaya sitame 1969 aningkan la som thought political crisis ke bana join si alang litum phan Assam reorganization eka tengpen autonomous state pidala kasi la so teng si litum tame ken kam chi jordan po Niphai Krener kebar ni Mahamaya constituency ke parlo dongmuka kahithia long manpeng ke do Karbiang long autonomous council CM Tuliram Ronghang arideng BJP monitoring cell asai heming pupon lapen puthot Korkanthi constituency dongkaching thu pachok lamalong BJP mas joining amai pedopon Lakhakre pli Korkanthi constituency dongkaching thu pachok lamalong bangso BJP mas joining amai along
Pharohini sose hem tu natum kaprek Ratcharia song pen BJP asong along chipa ogdun lapen patumi labang somaya long ka chitong dun Karbi Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen Korkanthi Local MSC Karbi Autonomous Council EM Rajutiso Anparta Mahamaya EM Lunsing Teron Manpeng kedo abarim MLA Dr. Mansing Rongpi lapen kaprek manpeng kedo lapen BJP along klembang phubang phiatum chitong dun pen maya long RDP dun lapen bangso along non MLA kili ka pharman vote kerek amai tami pidupon Uthonga Jipen Ananbe 365 News India Ilitum mari ilitum kado wechelang peten nametum ador ke so naya vote ye posi BJP aken di daerah pan bidong arjan long vote pi penetom bila sing leng na pen dor sing rong hang pe hai nanjima ola so lama puthak ni thi he pen thalang don ma le ajuri ingkloi pen ka song hempe ka puthak assembly lo hala tum paningge dunangje bharot kachariya kangalong ke tokda article 244A ini tum hanan pitun bek nanji pulik ala tum baita klar sapen hemkan khiralong assembly lo paningge dunji phak lapen ke don le tum hempe ka puthak ये तुम हंग नहीं लगिंग सामजिन पेन से हंग नहीं 1986 of Mupin Ason hempe ke hang amen pen don rap che dam longle chewang longle pen chenglo kacho boy ko pen chenglo hemri ka jipi pen chenglo apran ke nam nanga ta dolo karbi jan jarang bong ye tumang bong jan jarang bong ke kaching ton kaching thi pen chenglo hemri ka jipi pen apran ke nam nanga ta dolo sida pini LCC pen mera man theklo Pula sora mehan ke theki in the name of the autonomous state, in the banner of the autonomous state, hempe gamen pen. Pula so ninkan grep ho, ezi sita mera government dolo, ninkan grep ho, Congress ay government dolo. Ninkan thongke, council kachariya ho, opposition ke do ho, halatum Congress ezi sita mera kachariya ho, jela so pirte pen hempe gamen pen kachesong, helium ke chunang. La sopi utheben ke damnang abang puang pietum dulu songja pietum lokbe pietum bola to puria lo phat kadialo autonomous council pen kerap nang jipu thangna ta bathate don mang tu charchi malong adai gawe pinatum bang pikere isietum apran anu delo chunpra tu la sopi utheben damnang lo bola ya to abang puang pietum Jasang tik itu pedalang itu masuk pion heben ke dalam nang kali hempe kamian pen. Sitas LCC kamian pen Kongres सरकार और में थे सिता नी तुम टीम कर बैंगलोर pen भारतीय जनता पार्टी कार्बी ऑटोनोमस काउंसिल को दे पेन नी तुम होला की थी के जाना बैंक फोटो फान लोग बेटी लोग बे पो अपुरियल तुम फान कार्बी ऑटोनोमस काउंसिल पेन ना पो Bang baru ini pan kutike batangga ke doi pilo dorma liatum LCC sitamnya Kongres hempe ke hang APSLC Samson Singh tialong si dharna dopo cebor com po hang po pinpuro lo pinam po DCSP office lo DCSP ke hempe na pinake dorma liatum nange pijige manama dim hirong sopi government ke datum prime minister lapen home minister tum si piji ASDC tiri piasai hemalong arnikang sampor 5 plia por perangkya mai ka pedupon along non ke bangji Assam Assembly election hut ASDC asong pen election manifesto pangdakpon kado ka weson krip hodu ASDC atumjong silong PLA long tahaipon et pulote autonomous state aputhak RD dojot pen chingki chithan ponpo CAA sitame khamkhe dunji farmer bill aputhak khamkhe dunji TET SIU PIU aputhak Assam Assembly arlotame khamkhe dunji Assam University Dipu campus full pledge ka pinchong jiaphan claim ji ASDC party jong si hailu pulote Dipu Medical College Karbi Autonomous Council arideng kahodai jiaphan claim ponji pota pherangkya mayalong ASDC lamjai sarpo Daniel Teron pen peklangpon
Ferangkya maya long SDC asong japo abarim EM sona singterang sonjoy kiling atumta chetongdun. Non kewang GMLA election ahut SDC asong penke tibularjan pensi cepati dun po puta Ferangkya maya long than pachini pon. Bureau Report 365 News, India. And political acumen, the SCC was able to send its representative to the upper house of parliament within bracket Rajya Sabha, MP from the Mahasal. The government was forced to sign an MOU on 1st April 1995, which resulted in the. You are all aware of the fact that the assembly election in Assam, including those from Karbi and the Mahasal, will be held on 1st April 2021, where all eligible voters are empowered to vote for a candidate of their choice. It is an opportunity given to its citizens in a democratic country like India. The opportunity comes only once in 5 years. Friends, if the Autonomous State Demand Committee, AICC party, wins the 2021 Assembly election in the consensus it contested, the AICC wishes to undertake the following measures. Aron rei pentheng pikang huatum ke ong pika jok Karbi anglong ang nam kiru jia phander delu pusi ke ong dung atum chethan renti. Lason si dilai thana ke parlo HDP sabit andar bokazan range angkang malom ajawang theng pikang hu chimit mipin adugjang phlung ason si thekpon long. Manghumi mi alam ke nonapor election ang tibok heta porahut moral code of conduct pangdak det pen ason kakuruk thekpon long. Lason si apong drugs ke ne bahut pen tangka maha ke pon ansatami nep dun long. Wai phit sita nona bangke lahai thengpi ka salon pentong election na long tangka ke rontong keron ponji lo ne mate rada phan ke bai ponji lo ne sita ahok pet alam ke Karbi Anglong Autonomous Council midu kangbo thepik lo dapen mo midu ka duria jok sai khya tum bai nong ke long pon pe hangjo hanghai titi pusi cherok tok arada tumpen nang than pachini Pinpur me ingnam kerai kom mate kelang dun charia sai khiatum amina pok kachelang lok mate Karbi Anglong Autonomous Council aphan midu kirung mate kikuru ka hin panungko ka joklo akeong midu longji puge kali sita kongtolong ihum ke khangpon ajok Autonomous Council dihina muluk lakisi hinian ke midu ta pangrumpon longji pusi inut banghini chokamar lapen cherok to karada tum than pachini Adun thu moral code of conduct ke harlup flo bahut pusita me kupusi administration atum krungsaya porahut thekdunde det ma puta manghupon meme Ajadli pusita labang so putha Karbi Anglong Autonomous Council pen midu ka chirai kom la pen administration atum fair election ka pedupon jilo ne mate moapor ke wang jisi thekpon thulong po puta rada tum pen ingjirinti Bureau Report 365 News India Pinya berta kalapuan sekang ton iklo arni kemi kardom